Avant même que le jour ne commence, il existe un lieu où le cœur trouve la paix, une voix qui apaise, une présence qui protège, un amour qui demeure. La prière que Jésus nous a enseignée n'est pas seulement des mots, c'est un refuge, un chemin, une alliance vivante entre le ciel et la terre. Et aujourd'hui, avant tout pas, nous nous tournons vers le Père, avec foi, avec abandon, avec espérance. Reste jusqu'à la fin et prie avec moi. Quelque chose commence à changer à partir d'ici. Père bien-aimé, en ce début de journée, j'élève mon cœur vers toi avec révérence et confiance. Je ne commence pas ce matin dans la hâte ni dans l'anxiété, mais avec la certitude que tu es au-dessus de toutes choses. Tu n'es pas un Dieu lointain, ni un nom oublié au milieu des préoccupations de la vie. Tu es mon Père, présent et attentif, qui habite les cieux, mais qui te penche aussi pour entendre ce que mon esprit dit ici sur la terre. En t'appelant Père, je reconnais que je suis ton enfant, non par mérite, mais par grâce. Je suis aimé, je suis pris en charge, je suis connu. Me réveiller et t'appeler Père change tout. Cela me rappelle que je ne suis pas abandonné au hasard, ni à la merci du monde. Il y a un Père qui règne sur le temps, sur les saisons, sur mes luttes, sur ce qui viendra. Il y a un ciel qui ne se tait pas, qui agit, qui protège, qui couvre chaque détail de mon histoire. Et c'est vers toi que je me tourne maintenant, alors que le monde s'éveille encore, alors que la lumière traverse lentement les fenêtres du jour, que ma prière, même silencieuse, soit reçue là-haut, où ta présence réside en plénitude. Tu n'es pas un Père absent, tu n'es pas un juge impitoyable. Tu es le Dieu qui m'appelle, avant même que j'aie la force de t'appeler. Tu es celui qui m'a attendu toute la nuit, qui m'a gardé pendant mon sommeil, qui renouvelle en moi, maintenant, le souffle de la vie. Et c'est pourquoi, Père, avant toute demande, avant que tout besoin ne soit exprimé, je t'adore, je te reconnais, je te remets le centre de mon être. Mon cœur s'aligne à ton trône, mes pensées se soumettent à ta volonté. Mes yeux se lèvent au-dessus de la hâte, du doute, de la peur. Tu es aux cieux, mais aussi ici, dans l'intime, dans l'instant, dans le réel. Je n'ai pas besoin de crier pour être entendu, car tu connais chaque mot avant qu'il ne soit prononcé. Tu m'entoures d'amour, tu m'enveloppes de soins, et c'est sous cette présence que je choisis de marcher en ce jour. Commencer en t'appelant Père est plus qu'un acte de foi, c'est un abandon confiant. C'est ouvrir mon cœur à ta volonté, c'est reposer en qui tu es, c'est reconnaître qu'au-dessus de toutes les circonstances, il y a un Père qui règne. Et moi, ton enfant, je te cherche avec la certitude que tu es là. Le ciel n'est pas loin, il est proche, et ma prière t'atteint, car tu es un Père qui écoute, qui voit, qui agit. Alors que je te reconnais comme Père, mon cœur s'incline pour déclarer que ton nom est saint, non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Ton nom porte la pureté, la justice, la miséricorde et la vérité. Quand le jour commence, tant de voix cherchent à occuper la place la plus haute dans l'âme, les soucis, les exigences, les urgences, mais je choisis de placer ton nom au-dessus de toutes. Sanctifier ton nom, ce n'est pas seulement prononcer quelque chose avec révérence, c'est te donner la première place dans mes pensées, mes intentions, mes choix. C'est vivre ce jour avec un cœur tourné vers ton caractère, vers ta présence, vers ce qui reflète ta gloire. Que chaque mot que je prononce aujourd'hui rende honneur à ton nom, que ma conduite, même dans les détails les plus simples, révèle que je t'appartiens. Sanctifier ton nom, c'est marcher dans l'intégrité quand personne ne regarde. C'est parler avec vérité quand il serait plus facile de se taire. C'est choisir la bonté quand l'impulsion serait de riposter. Que ton nom soit rappelé dans mes gestes,
dans mes attitudes, dans la manière dont je traite ceux qui croisent mon chemin. Que ce ne soit pas seulement avec mes lèvres que je te loue, mais avec toute ma vie. Ton nom est un refuge, une force, un réconfort. C'est là que les faibles trouvent le repos, que les perdus trouvent une direction. En sanctifiant ton nom, je me souviens aussi de qui je suis, quelqu'un qui ne vit pas pour lui-même, mais pour refléter ta lumière dans le monde. C'est pourquoi je choisis de commencer ce jour ainsi, le cœur soumis, les pensées tournées vers le ciel, l'âme pure devant toi. Je ne veux pas que la hâte m'éloigne de l'essentiel. Je veux que ton nom soit le centre, l'ancre, le soutien. Quand ton nom est le fondement, le reste s'aligne, les peurs diminuent, les attentes prennent sens, les décisions deviennent plus claires. Car tout ce qui est fait, en gardant ton nom à l'esprit, porte un poids éternel. Que les distractions du jour ne me volent pas la conscience que je marche devant le Dieu saint. Que les exigences des heures ne m'enlèvent pas la révérence de vivre en ta présence. Ton nom, Seigneur, est saint, et ma vie, aujourd'hui, est l'autel où je désire que ce nom soit exalté avec vérité. Si tout autour de moi tente de détourner mon attention, que ton nom soit le rappel constant de qui tu es, saint au milieu du chaos, saint au-dessus du temps, saint malgré moi. Et en commençant ce jour, avec ton nom mis en avant, tout prend un autre poids, une autre valeur, une autre direction. Car là où ton nom est saint, le cœur trouve le juste lieu où demeurer. Quand je te place en premier et sanctifie ton nom dans mon cœur, il n'y a pas de désir plus pur que celui-ci. Que ton règne vienne, que ton gouvernement silencieux et souverain prenne possession de tout en moi. Que ta volonté, si parfaite et éternelle, remplace les plans fragiles que je construis souvent seul. Je ne cherche pas un royaume terrestre fait de contrôle, de victoires humaines ou de sécurité passagère. J'aspire à ton royaume où règne la paix qui ne dépend pas des circonstances, la justice qui ne se corrompt pas et l'amour qui ne faillit jamais. Que ton règne vienne en moi d'abord, dans ma façon de penser, de répondre, de choisir. Que mon cœur ne soit pas une scène pour des désirs désordonnés, mais un trône où ta présence peut habiter. Que chaque recoin caché de mon âme soit visité par ta lumière, et que tout ce qui ne reflète pas ton gouvernement se taise devant ta voix. Le royaume commence à l'intérieur, et c'est là que je t'appelle. Règne en moi. Règne sur les peurs qui tentent encore de dicter mes attitudes. Règne sur les ressentiments qui parfois insistent à revenir. Règne sur l'anxiété qui court devant moi et sur la culpabilité qui essaie de se cacher après moi. Et comme je désire ton règne en moi, je veux le voir autour de moi, dans ma maison, dans mon travail, dans les relations que je porte. Que je sois une extension de ton royaume partout où je vais, même sans mots. Que la paix que tu portes se répande à travers ma présence. Que le bien qui vient de toi touche ceux qui croisent mon chemin. Que ton royaume atteigne le monde à travers les petits gestes de quelqu'un qui te sert avec simplicité. Il y a des royaumes qui s'imposent par la force, la peur ou la domination, mais le tien est différent. Ton royaume vient avec douceur et fermeté, avec grâce et autorité, avec une vérité qui libère et ne condamne pas. C'est pourquoi, quand je crie « Que ton règne vienne », je dis aussi « Brise en moi ce qui résiste, enlève ce qui ne t'appartient pas, apprends-moi à vivre comme un citoyen du ciel, tout en marchant sur la terre. Que tout ce qui est nécessaire soit fait en moi pour que ton royaume se manifeste. S'il faut renoncer à quelque chose, donne-moi du courage. S'il faut me taire, donne-moi du discernement. S'il faut recommencer, donne-moi de l'humilité. Car plus que le confort, je veux ton gouvernement. Plus que des victoires éphémères, je désire l'éternel en moi. Que ton royaume m'envahisse avec un but. Que ta présence change l'atmosphère de ma journée et que ma vie, aujourd'hui,
porte la marque visible de quelqu'un qui vit sous un roi, qui est aussi un père. Il n'y a pas de désir plus sûr que de vouloir ce que tu veux. Il n'y a pas de chemin plus certain que celui qui suit la trace de ta volonté. Quand je me rends et prie avec cœur que ta volonté soit faite, je lâche le contrôle que je n'ai jamais vraiment eu et je repose dans le soin de celui qui connaît la fin dès le commencement. Ta volonté, Seigneur, n'est pas toujours la plus facile, mais elle est toujours la plus sage. Parfois, je ne comprends pas les processus, mais j'ai appris que je peux faire confiance à l'intention de celui qui m'a créé, avec amour et dessein. Ce matin, je me place comme de l'argile entre les mains du potier. S'il faut refaire, je suis là. S'il faut m'arrêter, je suis là. S'il faut repartir de zéro, je suis là aussi. Je ne veux simplement pas continuer à vivre à ma manière, ignorant la direction du ciel à cause de la hâte de la terre. Il y a des décisions qui semblent justes à mes yeux, mais seul ton esprit sait ce qui se cache derrière les apparences. C'est pourquoi je te demande, ajuste mes pas à tes plans, que ce ne soit pas ma volonté qui soit faite, mais la tienne. Il y a des choses que j'ai désirées avec ardeur, mais que je comprends aujourd'hui ne pas être pour moi. Il y a eu des portes que j'ai supplié d'ouvrir, et aujourd'hui, je te remercie qu'elles soient restées fermées. Ta volonté me protège même quand je ne comprends pas. Elle me fait mûrir, même quand elle me déconcerte. Elle me transforme, même quand elle exige un renoncement. Je ne veux pas seulement demander des bénédictions. Je veux participer à ce que le ciel est déjà en train de faire. Je veux vivre ce que tu construis en moi et autour de moi. Si au ciel tout obéit avec perfection, que ce soit aussi ainsi dans mon cœur, que je ne questionne pas ce qui est clair, que je n'hésite pas face à ce qui a été confirmé, que je ne me détourne pas par peur quand ta voix a déjà indiqué le chemin. Apprends-moi à t'obéir avec légèreté, que je ne sois pas de ceux qui se plaignent sans cesse, mais de ceux qui se rendent en confiance, sachant que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Aujourd'hui, en me levant, je te remets non seulement mes demandes, mais mes plans, mes chemins, mes intentions, mes choix, que tout passe par le filtre de ta volonté. Et si quelque chose en moi résiste encore, que ton amour défasse les barrières, peu à peu, jusqu'à ce que mon cœur batte au rythme du ciel. Je ne commence pas ce jour en demandant l'abondance, je commence en demandant l'essentiel, car je sais que ce qui vient de tes mains ne manque jamais et arrive toujours au bon moment. Le pain de chaque jour est plus qu'une nourriture physique. C'est un soutien pour le corps, une force pour l'âme, une provision qui atteint des besoins que je ne sais souvent même pas nommer. Aujourd'hui, face à ce qui m'attend, je repose dans la promesse que ce qui est nécessaire viendra, pas seulement par mon effort, mais par le soin d'un Père qui sait tout ce dont j'ai besoin, avant même que je n'ouvre la bouche pour demander. Dans un monde où tout va vite et où l'anxiété tente de dominer dès les premières heures du matin, je choisis de commencer la journée avec cette confiance paisible. Tu es le Dieu qui pourvoit, qui ne tarde pas, qui n'ignore pas, qui n'oublie pas. Tu connais les factures à payer, la nourriture qui manque, le travail qui n'est pas encore là, la force qui doit être renouvelée, et tu connais aussi les besoins du cœur, la paix qui fait défaut, l'espérance qui s'est épuisée, la foi qui a été ébranlée. C'est pourquoi quand je prie pour le pain d'aujourd'hui, je prie pour tout ce qui me soutient entièrement. Il y a des jours où ce dont j'ai le plus besoin n'est pas quelque chose de nouveau, mais un renouveau. Et je sais que le Seigneur donne cela aussi. Le pain de ta présence, le pain de ta parole, le pain de la communion avec toi. Il y a une nourriture que le monde ne peut offrir, mais que le ciel libère pour ceux qui dépendent de toi. Et c'est ce pain que je te demande maintenant, que avant toute autre chose, je sois nourri de ta vérité, que avant toute conquête, je reçoive d'en haut la paix qui m'équilibre et la foi qui me guide. S'il y a de l'abondance, que mon cœur ne se gonfle pas d'orgueil,
S'il y a de la pénurie, qu'il ne se livre pas à la peur. Apprends-moi à vivre chaque jour avec gratitude pour ce que j'ai et confiance pour ce qui viendra. Le pain d'aujourd'hui peut sembler petit aux yeux humains, mais venant de tes mains, il est suffisant. Ne me laisse pas regarder avec envie ce que possèdent les autres, ni me comparer à ce que je ne suis pas appelé à vivre. Je veux apprendre à célébrer le suffisant. Je veux reconnaître ton soin dans les choses les plus simples, dans le café servi avec amour, dans la parole amicale qui arrive, dans la force qui me relève pour un jour de plus. Je te demande aussi que mon cœur ne se ferme jamais au partage, que je ne devienne pas insensible au pain qui manque sur la table d'un autre. Si tu me donnes plus que nécessaire, que je ne garde pas pour moi ce qui m'a été confié pour bénir. Donne-moi des yeux sensibles et des mains généreuses, que je puisse être un instrument de ta provision dans la vie de quelqu'un, car notre pain est celui de nous tous, car il n'y a pas de bénédiction complète quand elle est vécue dans l'égoïsme, qu'aujourd'hui, avant de courir après ce que je n'ai pas encore, je vois tout ce qui m'a déjà été donné, et qu'en reconnaissant ton soin quotidien, mon cœur se remplisse de paix, non parce que tout est résolu, mais parce que je sais que le Seigneur prend soin de moi. En me réveillant pour un nouveau jour, je me réveille aussi à la réalité que je porte des fautes, des mots prononcés sous l'impulsion, des pensées que je n'ai pas édifiées, des attitudes qui ont blessé sans intention. C'est pourquoi je me tourne vers toi avec humilité, reconnaissant que j'ai besoin de ton pardon, autant que de ton pain. Je ne me justifie pas, je ne me cache pas, je me présente simplement avec un cœur ouvert, car je sais qu'en toi, je trouve une miséricorde sans fin. Le pardon que je demande n'est pas seulement un geste divin, mais un vrai recommencement, une chance de ne pas porter des culpabilités inutiles, ni des fardeaux superflus, car le jour commence déjà exigeant, et je ne veux pas l'affronter en traînant le poids de ce qui est resté derrière. Pardonne-moi, Père, pour les fois où je n'ai pas aimé comme je le devais, pour les réactions qui manquaient de patience, pour les choix qui t'ont attristé. Que ton pardon ne me nettoie pas seulement, mais me transforme aussi, qu'il ne soit pas un soulagement passager, mais un appel au changement. Mais cette prière me confronte aussi, car en demandant que tu me pardonnes, je suis invité à faire de même avec ceux qui m'ont manqué. Et cela souvent fait plus mal que d'admettre mes propres erreurs, car il y a des blessures qui saignent encore, des plaies encore sensibles, des déceptions qui se répètent. Et pourtant, ta parole m'enseigne qu'il n'y a pas de vrai pardon reçu s'il ne devient pas un pardon offert. Alors je te remets les noms qui me pèsent encore, les souvenirs qui font encore mal, les regards que j'éviterais si je les croisais aujourd'hui. Non parce que ce qu'ils ont fait était juste, mais parce que je choisis de ne pas être prisonnier de cela. Apprends-moi à lâcher, même sans comprendre, à libérer, même sans ressentir. Car le pardon est plus qu'une émotion, c'est une décision qui me rapproche de toi. Je veux commencer ce jour léger, propre, désarmé, sans porter personne dans mon cœur comme un ennemi. Si je ne peux pas encore pardonner pleinement, alors façonne en moi cette capacité. Que ton esprit me conduise là où le pardon devient naturel, où la grâce devient un mode de vie, où la paix est le fruit du choix de ne pas retenir ce que j'ai reçu de toi tant de fois. Aujourd'hui, je prie pour être pardonné, mais aussi pour devenir quelqu'un qui pardonne, qui ne tient pas de compte de ce qu'on a fait contre moi, qui ne répète pas la douleur sous forme de silence ou de vengeance. Que chaque relation qui fait encore mal soit touchée par ta main restauratrice, et s'il reste du temps, qu'il y ait réconciliation, mais sinon, qu'il y ait au moins la liberté en moi, que je ne porte pas dans ce nouveau jour les dettes des jours anciens, que le pardon ouvre l'espace pour un cœur plus entier, plus léger, plus prêt à aimer. Au début de chaque nouveau jour, nous ne savons pas toujours ce que nous allons affronter. Il y a des routines prévues, des engagements fixés, des obligations qui semblent familières, mais il y a aussi des pièges silencieux
des tentations qui se déguisent en choix ordinaires, des chemins qui dévient par des détails, presque imperceptibles. C'est pourquoi je prie, ne me laisse pas entrer en tentation, ne me laisse pas suivre la logique de l'impulsion, de l'immédiateté, de la hâte à satisfaire ce qui semble urgent, mais n'est pas éternel. Tu connais mes faiblesses, les failles que je porte encore, les zones de mon âme qui ne sont pas encore totalement soumises à ta volonté. À l'extérieur, je peux sembler stable, fort, concentré, mais tu vois, au-delà des apparences, tu sais les intentions cachées, les pensées qui menacent de se transformer en actes. Tu sais où je suis le plus vulnérable et comment, souvent, il me manque le discernement pour voir le danger avant qu'il ne soit trop tard. C'est pourquoi je crie pour ta direction avant que ma chair ne parle plus fort que ton esprit en moi. Je ne veux pas être guidé par des émotions désordonnées, par des manques mal résolus, par des désirs qui n'ont pas encore été consacrés. Le monde autour de moi offre des raccourcis, des justifications, des distractions qui semblent inoffensives. Mais toi seul sais où chaque pas me mène. Apprends-moi à reconnaître quand ce qui semble une opportunité est en réalité une tentation. Apprends-moi à reculer quand mon cœur s'emballe pour quelque chose qui ne vient pas de toi. Apprends-moi à dire non quand tout en moi veut dire oui, si cela signifie préserver ma communion avec toi. Il ne s'agit pas seulement de grandes chutes, mais des petites permissions qui rongent l'âme peu à peu. Le regard qui s'attarde là où il ne devrait pas. La parole qui blesse même déguisée en vérité. L'omission travestie en prudence. La tolérance envers ce que je sais qui m'éloigne de toi. Délivre-moi, Père, de ces petits écarts qui semblent insignifiants, mais qui, accumulés, m'éloignent de ton dessein. Que ton esprit m'alerte avant que l'erreur ne se produise. Que ta voix soit plus forte que toute autre voix, tout au long de la journée. Et si, à un moment, je trébuche, que je ne m'installe pas dans l'erreur, ni ne me cache dans la culpabilité, que j'ai le courage de m'arrêter, de revenir, de me repentir et de recommencer. Que chaque tentation affrontée soit une chance de te choisir à nouveau. Que la fidélité ne soit pas une obligation, mais un fruit de l'intimité que j'ai avec toi. Fortifie mes décisions pour qu'elles ne soient pas guidées par la volonté du moment, mais par la vérité qui me soutient. Aujourd'hui, en commençant ce nouveau jour, je me place sous ta garde. Que mes yeux soient purs, que mes pensées soient captives de toi, que mes paroles ne sortent pas sans être filtrées par ton amour, que chaque choix ait ta direction, que je ne marche pas seul, ni ne pense pouvoir vaincre par mes propres forces. Que ce soit ton esprit qui me soutienne, m'alerte, me garde, car c'est ainsi seulement que je reste debout. Tout ce que nous affrontons n'est pas visible. Toute bataille ne se livre pas sous les yeux. Le mal se cache souvent dans des gestes apparemment innocents, dans des mots doux qui dissimulent du poison, dans des silences qui portent un poids, dans des environnements qui drainent l'âme peu à peu. C'est pourquoi, ce matin, avant même que le mal ne s'approche, je me lève en prière. Délivre-moi du mal, Seigneur, de ce qui blesse en silence, qui ronge de l'intérieur, qui paralyse sans que je m'en rende compte. Délivre-moi des pensées qui ne viennent pas de toi, des jugements hâtifs, des accusations internes qui me font douter de ton amour, des mots durs que je répète contre moi-même quand j'échoue. Délivre-moi de la voix de l'ennemi qui tente de déformer ta vérité et de semer des graines de peur, d'insécurité et de confusion. Délivre-moi des accords silencieux que je fais parfois avec le découragement, quand j'accepte comme normal ce qui m'éloigne de ta présence. Délivre-moi aussi des mauvaises intentions déguisées en affection, des personnes qui s'approchent sans paix, des liens qui contaminent et n'édifient pas. Donne-moi le discernement pour percevoir ce qui n'est pas pour moi, même quand cela semble attirant. Donne-moi la sagesse pour dire non à tout ce qui porte la destruction, même s'il se présente comme une opportunité. Je ne veux pas être guidé par les apparences,
ni par mes désirs les plus immédiats. Je veux être gardé par toi. Et délivre-moi, Père, de ce que je génère moi-même, du mal qui naît de mon orgueil, de mon ego, de ma résistance à obéir, quand j'ai déjà entendu ta voix. Délivre-moi des décisions précipitées, de la colère qui se nourrit en silence, du ressentiment qui refuse d'être guéri. Délivre-moi de la dureté de cœur, de la vanité qui m'aveugle, de la hâte à prouver quelque chose au monde, alors qu'en vérité, ce dont j'ai besoin, c'est de demeurer en toi. Protège ma maison, mon esprit, mon corps, mes émotions. Que toute flèche lancée contre moi soit brisée avant de m'atteindre. Qu'aucune parole maudite ne trouve de place dans mon esprit. Qu'aucun plan de l'ennemi ne prospère sur ma maison, sur mes relations, sur mon dessein. Que ta présence soit un bouclier autour de moi et que je marche en paix, même au milieu des vents contraires. Aujourd'hui, je choisis de croire que je ne suis pas à la merci du hasard, ni vulnérable au piège du mal. Je suis gardé par toi. Chaque pas, chaque souffle, chaque instant de ce jour est remis entre tes mains. Et même si quelque chose tente de se dresser contre moi, ma confiance est ancrée en celui qui a le pouvoir de protéger, même ce que je ne sais pas encore, devoir protéger. C'est pourquoi j'avance, le cœur ferme, sans peur, sachant que le Seigneur est mon défenseur. Tout ce qui est, tout ce qui existe, tout ce qui vit, appartient au Seigneur. Et quand le cœur s'éveille le matin, avant toute autre préoccupation, il faut se souvenir, je ne suis pas le centre, je ne suis pas le maître, je ne contrôle pas tout, mais j'appartiens à celui qui règne sur tout. Le règne est à toi, Père. Il n'est pas entre les mains des puissants de la terre, ni de ceux qui se croient invincibles. Il est entre tes mains. Et si le règne est à toi, alors mon repos est assuré en toi. Tu gouvernes avec justice, avec sagesse, avec grâce. Tes décrets ne changent pas, ta fidélité ne vacille pas, ta parole ne faillit pas. C'est pourquoi je te remets ce jour, pas seulement mes demandes, mais le trône de mon cœur. Que ton règne gouverne mes pensées, avant que les soucis ne tentent d'envahir. Qu'il gouverne ma volonté, avant que l'orgueil ne veuille décider pour moi. Qu'il gouverne mes paroles, pour qu'elles construisent et ne détruisent pas. Qu'il gouverne mon corps, pour que je marche sans me détourner. Si le règne est à toi, alors je n'ai pas besoin de chercher à dominer qui que ce soit. Je n'ai pas besoin de tout contrôler autour de moi. Je n'ai pas besoin de gagner. Pour être accepté, il me suffit de me rendre à ta volonté, qui est plus grande que la mienne. Et en faisant cela, je découvre le vrai repos, non dans une vie sans problème, mais dans une âme qui sait en qui elle croit. Car si le règne est à toi, alors la justice est à toi, le temps est à toi, la réponse est à toi. Et je peux vivre aujourd'hui sans porter le poids de vouloir être le Dieu de mon propre destin. Le règne est à toi, Seigneur, et cela me suffit. Quand je regarde le monde et vois la confusion, l'injustice, la douleur, je me souviens qu'il y a un roi qui règne encore. Quand le chaos tente de dominer, quand les structures humaines s'effondrent, quand la peur se répand, je me souviens que ton trône ne tremble pas, et c'est là que repose mon espérance. Pas dans les gouvernements, pas dans les hommes, pas dans les circonstances, mais dans le règne éternel et invisible qui conduit toutes choses, même quand tout semble incertain. Aujourd'hui, je ne veux pas vivre comme quelqu'un de perdu, réagissant au hasard des heures. Je veux vivre comme quelqu'un qui fait partie d'un règne inébranlable, où le roi connaît mon nom, où le roi marche avec moi, où le roi a déjà préparé le chemin que je dois suivre. C'est pourquoi, en commençant ce nouveau jour, je me place sous ton autorité. Règne en moi, règne dans mes gestes, dans mes décisions, dans mes silences, dans mes pauses. Règne dans chaque détail de mon parcours, car le règne est à toi, et c'est dans ce règne que je veux demeurer. En ouvrant les yeux sur un nouveau jour, il est facile d'être pris par la hâte,
par la routine qui exige tant, par les tâches qui s'accumulent, avant même le petit déjeuner. Mais avant que le moindre poids ne touche mes épaules, il y a une vérité qu'il faut se rappeler et proclamer avec fermeté. La puissance n'est pas entre les mains du hasard, ni de la faiblesse humaine, ni des circonstances instables. La puissance est à toi, Seigneur. Toute la force qui soutient l'univers, toute l'autorité sur le visible et l'invisible, tout mouvement qui se produit dans le ciel et sur la terre, est sous ton dominion. Et cette puissance n'est pas distante, ni froide. C'est une puissance qui m'atteint, qui me relève quand mes forces me manquent, qui me renouvelle quand mes émotions m'épuisent, qui me couvre quand je n'ai plus de mots pour demander. C'est la puissance qui calme les tempêtes, mais aussi celle qui me fortifie pour les affronter. C'est la puissance qui transforme les histoires, qui brise les chaînes que les yeux ne voient pas, qui guérit les blessures que personne ne comprend. Et si cette puissance est à ma portée, alors je n'ai pas besoin de commencer le jour avec peur. Je n'ai pas besoin de marcher en essayant de prouver ma valeur ou de chercher la sécurité dans des choses éphémères. J'ai juste besoin de croire que le Dieu qui est avec moi est le même qui soutient le ciel d'un mot. Mais ce n'est pas seulement la puissance, c'est aussi la gloire qui ne dépend pas des applaudissements, qui n'a pas besoin de reconnaissance humaine, la gloire qui est l'essence de qui tu es. Car tout ce que tu fais porte un dessein, une beauté, un sens, même quand les yeux ne peuvent pas le comprendre sur le moment. Et c'est cette gloire que je veux porter tout au long de la journée, pas comme quelque chose qui m'appartient, mais comme un reflet de toi, que ma vie ne soit pas à mon sujet, que les réussites, les rencontres, les moments bons ou difficiles ne servent pas à exalter mon image, mais à révéler qui tu es. La gloire est à toi, Seigneur. Et quand tout sera silence à la fin du jour, quand la routine sera surmontée, quand le corps fatigué cherchera le repos, que le cœur soit encore rempli de ton éclat, que ta gloire me couvre comme un vêtement invisible, comme un parfum qui persiste même quand les mots s'arrêtent, que le nom qui reste soit le tien, pas le mien, que le souvenir du jour pointe vers toi, pas vers moi, car en toi seul, il y a la vraie beauté, la vraie grandeur, la vraie récompense. Et tout cela, la puissance et la gloire, n'est pas temporaire, c'est pour toujours. Cela ne change pas avec les saisons, cela ne s'efface pas avec les erreurs, cela ne s'affaiblit pas avec le temps. Pour toujours, tu régneras, pour toujours, ton nom sera exalté, et pour toujours, mon cœur trouvera le repos, en sachant que je n'ai besoin de rien d'autre que de toi, que ce matin, en commençant ce jour, cette vérité m'accompagne à chaque pas. À toi la puissance et la gloire, pour toujours. Ce n'est pas seulement une déclaration, c'est le roc sur lequel je bâtis ma foi, mon espérance, mon chemin.